Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Шайх, Дала Ӏалаш войла хьо. Мархий баттахь пхьуьйра ламазе вахча, маьждиг чохь берш пхьуьйра ламаз дина а бевлла, терхь деш хилча, пхьуьйра ламаз данза волчо цаьрца ламаз муха дан деза? Нагахь санна хьо маьждиг чу кхаьчча, уьш терхь деш балахь, хьо пхьуьйра ламаз данза валахь, хьайн пхьуьйра ламаз дӀа а дихкина, церан терхь царний хьайн пхьуьйра ламаз дийр ду ахь, имамо салам делча, хьала а веана, хьайн диснарг кхочуш дийр ду ахь. Шайх, тӀаккха шаца хьалха ламаз дан мегар дуй, цаьрца дӀа а ца хуттуш? ХӀан-хӀа, хьоьца хьалха ламаз ма де. Уьш терхь деш балахь, хьайн пхьуьйра ламаз нийят дай, цаьрца дӀа а дехкий, имамо салам делча, хьала а волий, хьайн дисина пхьуьйра ламаз кхочуш де. Я пхьуьйра ламаз жамаӀат деш стаг валахь, цунна тӀаьхьа хӀоттий ламаз де. Ӏайхьца хьалха ламаз ма де. يقوم ويكمل صلاته. طيب، بارك الله فيك وشكرا للمتصل.